Aratinyo, samo jo ari rayo nan taun lampau, dek pandemi COVID-19 ko juo kami indak dibuliahan pulang ka kampuang. Nan satantang itu, kami nan di tanah rantau, iyo harus patuah jo aturan nan dibuwek dek pamarintah, supayo musibah pandemi COVID-19 ko capek ilang di bumi kito. Surek dari Tanah Rantau. Rindu kami urang rantau jo tanah Minangkabau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manamui abak, amak, mamak, kamanakan, bako, baki, ipah, bisan, sarato dunsanak kasadonyo nan ado di tanah kampuang, tanah Minangkabau. Malalui surek nangko, kami kabakan dari rantau, bahaso kami anak baranak, iyo lai dalam kaadaan sehat walafiat sajo. Itulah kato nan sapatuiknyo nan biaso dari kami di tanah rantau. Sehat dari Nan Kuaso, adolah nan sabana kayo dibandiangan piti nan balipek, ataupun ameh jo perak nan babungkah. Baitu pulo, kami anak baranak di tanah rantau juo mandoakan, abak, amak, mamak, kamanakan, bako, baki, ipah, bisan, sarato dunsanak kasadonyo, andaknyo iyo lai pulo dalam kaadaan sehat-sehat sajo. Nan satantang itu, iyo samo mamohon kito kapado Allah nan Kuaso. Kiniko, kaba nan sabana kaba nak kami sampaikan dari tanah rantau, kabake abak, amak, mamak, kamanakan, bako, baki, ipah, bisan, sarato dunsanak kasadonyo, adolah bahaso kami, iyo indak bisa juo pulang ka kampuang nan kami rinduan, tanah Minangkabau. Aratinyo, samo jo ari rayo nan taun lampau, dek pandemi COVID-19 ko juo kami indak dibuliahan pulang ka kampuang. Nan satantang itu, kami nan di tanah rantau, iyo harus patuah jo aturan nan dibuwek dek pamarintah, supayo musibah pandemi COVID-19 ko capek ilang di bumi kito. Abak, amak, mamak, kamanakan, bako, baki, ipah, bisan, sarato dunsanak kasadonyo. Dek kami urang rantau, kini iyo taraso bana, bahaso rindu jo kampuang halaman tanah Minangkabau, iyo sabana barek. Rindu nan sabana barek, nan sulik bana mailangkannyo. Tapi rindu nan sabana barek nantun, bialah kami para parantau nan manangguangan salamo 2 taun ko. Sakali lai, itulah tando kami, urang rantau, patuah jo aturan pamarintah kito. Mudah-mudahan, ari rayo taun nan ka tibo, kami urang rantau buliah pulang untuak malapeh rindu nan alah sabana rindu nangko. Abak, amak, mamak, kamanakan, bako, baki, ipah, bisan, sarato dunsanak kasadonyo. Kato nan sabananyo nan ka kami sampaian, kami para parantau, iyolah sabana rindu jo puncak Gunuang Marapi, rindu jo puncak Gunuang Singgalang, rindu jo Ngarai Sianok, rindu jo Lembah Harau, rindu jo Danau Maninjau, rindu jo Danau Singkarak, rindu jo danau di ateh, rindu jo danau di bawah, rindu jo Danau Talang, rindu jo Pantai Padang, rindu jo Puncak Mandeh, sarato rindu jo Pantai Carocok Paingan. Salain itu, kami urang rantau juo sabana tadagak bana jo randang, tadagak jo gulai tunjang, tadagak jo babek, tadagak jo gulai tambonsu, tadagak jo gulai sampadeh, tadagak jo gulai kapalo lauak, tadagak jo gulai cancang, tadagak jo palai bada, tadagak jo talua barendo, sarato taragak jo samba lamak nan lainnyo di tanah Minangkabau. Tambahan daripado itu, kami urang rantau, iyo sabana tadagak bana jo lamang tapai, tadagak jo lapek Bugih, tadagak jo galamai, tadagak jo karipik sanjai, tadagak jo kue koya, tadagak jo juadah, tadagak jo kue sarang balam, tadagak jo onde-onde sipuluik, tadagak jo katan durian, tadagak jo es tebak, sarato tadagak jo kue kampuang kito nan lamak-lamak nantun. Abak, amak, mamak, kamanakan, bako bakeh, ipa bisan, sarato dunsanak kasadonyo. Itulah rindu barek sarato tadagak kami urang rantau ka sagalo nan ado di kampuang tanah Minangkabau, nan kami tangguangan salamo 2 taun nangko. Tapi kito iyo harus basaba, supayo kito tahindar dari pandemi COVID-19, nan iyo sabana indak mamiliah umua. Bia nan ketek, bia nan mudo, bia nan gaek disasaunyo. Untuak itu, walaupun kami indak bisa pulang kampuang ka tanah Minangkabau, sarancaknyo kito kasadonyo, kami urang rantau, sarato abak, amak, mamak, kamanakan, bako bakeh, ipa bisan, sarato dunsanak kasadonyo nan di kampuang, iyolah samo-samo maagiah maoh. Ka nan satu juo Allah Subhanahu wa Ta'ala kito sandaan. Nan tambahan dari kami, mungkin dek capek muluik takatoan, mungkin sapanjang kato tadi indak pado tampeknyo. Mohon diagiah maoh tantang itu. Tarimo kasih, kito badoa supayo kito tahindar dari pandemi COVID-19 ko, sarato capek ilang di bumi nangko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ateh namo urang rantau, ambo, Ujang, sarato urang rumah jo anak baranak dari tanah rantau.